leaf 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 hemen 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 rahat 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 floater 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 minnisblaði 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 á meðan á meðan á meðan á meðan hávaði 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 ofbeldi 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 leikari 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 takk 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 leif leif himinn himinn hratt hratt fljótur fljótur minnisblaði minnisblaði á meðan hávaði hávaði ofbeldi ofbeldi leikari leikari takk takk hugrakkur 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 úti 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 framundan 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 ták ták
Hoppa. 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 Kalkútt Prósent Framan. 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 Nótt. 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 Saman. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Úti. Úti. Framundan. Framundan. Ták. Ták. Hoppa. Hoppa. Kalkútt. Kalkútt. Prósent. Prósent. Framan. Framan. Nótt. Nótt. Saman. Saman. Staðreynd. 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 Bardagamaður. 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 Vekkur. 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 Örugt. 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 Dýrst. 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 Rigningarlegt. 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 Athuga. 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 Sap. Sap. Sap.
Sapp. Finnst. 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 Búðareigandi. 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 Staðreynd. Staðreynd. Bardagamaður. Bardagamaður. Vekkur. Vekkur. Örugt. Örugt. Dýrst. Dýrst. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Athuga. Athuga. Safn. Safn. Finnst. Finnst. Búðareigandi. Búðareigandi. Hiti. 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 Erfitt. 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 Era. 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 Ökumaður. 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 Fötu. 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 Rannsók. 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 Klassískur. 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 Tungl. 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 Sérstakt. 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 Láta. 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 Hiti. Hiti. Erfitt. Erfitt. Era. Era.
Ökumaður. Ökumaður. Fötu. Fötu. Rannsók. Rannsók. Klassískur. Klassískur. Tungl. Tungl. Sérstakt. Sérstakt. Láta. Láta. Niður. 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 Hæ. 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 Kaupsýslumaður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gult. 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 Sögulega. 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 Ummönnun. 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 Efni. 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 Rafmaks. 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 Tannlæknir. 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 Niður. Niður. Hæ. Hæ. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Hér að framan. Hér að framan. Gult. Gult. Sögulega. Sögulega. Ummönnun. Ummönnun. Efni. Efni. Rafmaks. Rafmaks. Tannlæknir. Tannlæknir. Listamaður.
Listamaður. Listamaður. Listamaður. Veður. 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 Skaða. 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 Þjótt. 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 Skokka. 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 Hunang. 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 Til. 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 Frægur. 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 Vegur. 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 Ennþá. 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 Listamaður. Listamaður. Veður. Veður. Skaða. Skaða. Þjótt. Þjótt. Skokka. Skokka. Hunang. Hunang. Til. Til. Frægur. Frægur. Vegur. Vegur. Ennþá. Ennþá. Heppni. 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 Myrkur. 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 Móðir. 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 Miði. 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 Miði.
Líka. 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 Kynna. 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 Veiði. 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 Banani. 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 Lau. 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 Engill. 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 Heppni. Heppni. Myrkur. Myrkur. Móðir. Móðir. Miði. Miði. Líka. Líka. Kynna. Kynna. Veiði. Veiði. Banani. Banani. Lá. Lá. Engill. Engill. Ráðgáta. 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 Stuttermabolur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Peninga. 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 Verða. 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 Stemma. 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 Sólríka. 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 Plast. Plast. Plast.
Plast. Járnbraut. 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 Kona. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Benda til. Benda til. Peninga. Peninga. Verða. Verða. Stemma. Stemma. Sólríka. Sólríka. Plast. Plast. Járnbraut. Járnbraut. Kona. Kona. Ökutæki. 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 Tígristýr. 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 Veggspjald. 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 Hressa. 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 Grípa. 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 Fast. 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 Nap. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Veikur. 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 Upplýsingar. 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 Ökutæki. Ökutæki. Tígristýr. Tígristýr. Veggspjald. Veggspjald.
Pressa. Pressa. Grípa. Grípa. Fast. Fast. Nap. Nap. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Veikur. Veikur. Upplýsingar. Upplýsingar. Umdæmi. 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 Leiklist. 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 Langt. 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 Heil. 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 Hallo. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Koma. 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 Merki. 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 Halda. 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 Umdæmi. Umdæmi. Leiklist. Leiklist. Langt. Langt. Heil. Heil. Halló. Halló. Flýttu þér. Flýttu þér. Koma. Koma. Merki. Merki. Halda. Halda. Þú.
Þú. Þú. Þú. Ríkur. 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 Dýr. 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 Bjóða. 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 Senda. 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 Klárt. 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 Skrifstofa. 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 Drottning. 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 Benda. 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 Gott. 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 Þú. Þú. Ríkur. Ríkur. Dýr. Dýr. Bjóða. Bjóða. Senda. Senda. Klárt. Klárt. Skrifstofa. Skrifstofa. Drottning. Drottning. Benda. Benda. Gott. Gott. Passa. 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 Skilaboð. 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 Gott. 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 Vinna. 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 Vinna.
Markmið. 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 Sterkur. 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 Internetið. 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 Yndislegt. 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 Eiga. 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 13. 13. 13. 13. Passa. Passa. Skilaboð. Skilaboð. Gott. Gott. Vinna. Vinna. Markmið. Markmið. Sterkur. Sterkur. Internetið. Internetið. Yndislegt. Yndislegt. Eiga. Eiga. 13. 13. Leiðtogi. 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 Leikfang. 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 Hætt. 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 Frí. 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 Miða. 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 Smáralind. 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 Planta. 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 Blár. Blár. Blár.
Blár. Fest. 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 Ungfrú. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leikfang. Leikfang. Hætt. Hætt. Frí. Frí. Miða. Miða. Smáralind. Smáralind. Planta. Planta. Blár. Blár. Fest. Fest. Ungfrú. Ungfrú. Reykur. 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 Skæri. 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 Verslun. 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 Fortíð. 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 Leikstjóri. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Frá. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Now. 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 Xiao. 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 Reykur. Reykur. Skæri. Skæri. Verslun. Verslun.
Fortíð. Fortíð. Leikstjóri. Leikstjóri. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Frá. Frá. Vegna þess að. Vegna þess að. Ná. Ná. Sjá. Sjá. Dreki. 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 Vinnur. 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 Hægur. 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 Fein. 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 Kallkins. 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 Flugvél. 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 Virðast. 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 Trúa. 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 Hækkaði. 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 Drykkur. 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 Dreki. Dreki. Vinnur. Vinnur. Hægur. Hægur. Fein. Fein. Kallkins. Kallkins. Flugvél. Flugvél. Virðast. Virðast. Trúa. Trúa. Hækkaði. Hækkaði. Drykkur. Drykkur. Hlið.
Hlið. Hlið. Hlið. Lána. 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 Tengja. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fátækur. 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 Menga. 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 Sjón. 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 Teiknimynd. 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 Horn. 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 Aðal. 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 Hlið. Hlið. Lána. Lána. Tengja. Tengja. Slaka á. Slaka á. Fátækur. Fátækur. Menga. Menga. Sjón. Sjón. Teiknimynd. Teiknimynd. Horn. Horn. Aðal. Aðal. Forrit. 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 Heiðarlegur. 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 Velkomin. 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 Kaka. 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 Kaka.
Hilsa. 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 Jörð. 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 Reikistjarna. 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 Hættulegt. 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 Hvítur. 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 Vista. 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 Forrit. Forrit. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Velkomin. Velkomin. Kaka. Kaka. Heilsa. Heilsa. Jörð. Jörð. Reikistjarna. Reikistjarna. Hættulegt. Hættulegt. Hvítur. Hvítur. Vista. Vista. Bekknum. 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 Hlaupari. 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 Mjúkt. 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 Hjarta. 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 Fættur. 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 Forritari. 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 Eldur. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Pólu. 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 Vestu. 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 Bekknum. Bekknum. Hlaupari. Hlaupari. Mjúkt. Mjúkt. Hjarta. Hjarta. Fætur. Fætur. Forritari. Forritari. Eldur. Eldur. Hringur. Hringur. Pólu. Pólu. Vestu. Vestu. Hamborgari. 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 Stoltur. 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 Sjónauki. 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 Höfuðborg. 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 Hlusta. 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 Snjór. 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 Sápu. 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 Skoðun. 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 Eyja. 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 Æðislegt. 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 Hamborgari. Hamborgari. Stoltur. Stoltur. Sjónauki. Sjónauki.
Höfuðborg. Höfuðborg. Hlusta. Hlusta. Snjór. Snjór. Sápu. Sápu. Skoðun. Skoðun. Eyja. Eyja. Æðislegt. Æðislegt. Atburður. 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 Klippingu. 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 Snofi. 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 Húsbóndi. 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 Og. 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 Upp. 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 Lifun. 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 Borga. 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 Fela. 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 Kirkja. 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 Atburður. Atburður. Klippingu. Klippingu. Snofi. Snofi. Húsbóndi. Húsbóndi. Og. Og. Upp. Upp. Lifun. Lifun. Borga. Borga. Fela. Fela. Kirkja. Kirkja. Annar.
annars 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 án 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 kasta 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 björt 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 Peking. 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 Panka. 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 Leika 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 leksia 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 Málið. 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 Stað. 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 Annars. Annars. Án. Án. Kasta. Kasta. Björt. Björt. Peking. Peking. Banka. Banka. Leika. Leika. Leksia. Leksia. Málið. Málið. Stað. Stað. Ástæða. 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 Vera. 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 Hlátur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Snjallt. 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 Guð. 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 Röð. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kjóll. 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 Ástæða. Ástæða. Vera. Vera. Hlátur. Hlátur. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. Snjallt. Guð. Guð. Röð. Röð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kjóll. Kjóll. Markaður. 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 Virðingu. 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 Uppgötva. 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 Sjampó. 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 Asju. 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 Steikja. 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 Flugmaður. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Stór. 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 Undarlegt. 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 Markaður. Markaður. Virðingu. Virðingu. Uppgötva. Uppgötva. Sjampó. Sjampó. Asju. Asju. Steikja. Steikja. Flugmaður. Flugmaður. Ferð. Ferð. Stór. Stór. Undarlegt. Undarlegt. Morgun. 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 Gerast. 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 Lögfræðingur. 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 Framtíð. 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 Herra. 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 Póstkort. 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 Virkni. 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 Safna. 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 Staða. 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 Endurvinna. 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 Morgun. Morgun. Gerast. Gerast. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Framtíð. Framtíð. Herra. Herra. Póstkort. Póstkort. Virkni. Virkni. Safna. Safna. Staða. Staða. Endurvinna. Endurvinna. Fyrir. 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 Spurning. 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 Rúta. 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 Annar. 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 Alvöru. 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 Brútt. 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 Elda. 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 Eðli. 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 Heilbrigt. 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 Smellur. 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 Fyrir. Fyrir. Spurning. Spurning. Rúta. Rúta. Annar. Annar. Alvöru. Alvöru. Brútt. Brútt. Elda. Elda. Eðli. Eðli. Heilbrigt. Heilbrigt. Smellur. Smellur. Bara.
Para. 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 Klúpurinn. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Selja. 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 Byggja. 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 Uppáhalds. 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 Vegabréf. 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 Gleyma. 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 Gröf. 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 Hált. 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 Bara. Bara. Klúpurinn. Klúpurinn. Í burtu. Í burtu. Selja. Selja. Byggja. Byggja. Uppáhalds. Uppáhalds. Vegabréf. Vegabréf. Gleyma. Gleyma. Gröf. Gröf. Hált. Hált. Hrista. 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 Vinsæll. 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 Ásamt. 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 Hérna. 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 Hérna.
Vinstri. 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 Engin. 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 Hlaupandi. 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 Ljós. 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 Betla. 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 Bolti. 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 Hrista. Hrista. Vinsæll. Vinsæll. Ásamt. Ásamt. Hérna. Hérna. Vinstri. Vinstri. Engin. Engin. Hlaupandi. Hlaupandi. Ljóð. Ljóð. Betla. Betla. Bolti. Bolti. Lily. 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 Dagatal. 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 Allir. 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 Við. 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 Öryggi. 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 Einmana. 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 Þurrt. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Góður. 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 Bókasafn. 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 Lillý. Lillý. Dagatal. Dagatal. Allir. Allir. Við. Við. Öryggi. Öryggi. Einmana. Einmana. Þurrt. Þurrt. Borð. Borð. Góður. Góður. Bókasafn. Bókasafn. Sólskin. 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 Blokk. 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 Nýtt. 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 Breyting. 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 Staður. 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 Hringrás. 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 Dropi. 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 Póstur. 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 Ódýr. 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 Verkfræðingur. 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 Sólskin. Sólskin. Blokk. Blokk. Nýtt. Nýtt.
Breyting. Breyting. Staður. Staður. Hringrás. Hringrás. Dropi. Dropi. Póstur. Póstur. Ódýr. Ódýr. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fljóta. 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 Þjónusta. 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 Fótur. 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 Vel. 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 Kvísla. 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 Í. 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 Leita. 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 Hvernig? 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 Garður. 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 Rúm. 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 Fljóta. Fljóta. Þjónusta. Þjónusta. Fótur. Fótur. Vel. Vel. Kvísla. Kvísla. Í. Í. Leita. Leita. Hvernig? Hvernig? Garður. Garður. Rúm. Rúm. Þörf.
Þörf. Þörf. Þörf. Ljós. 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 Próf. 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 Kort. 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 Skíði. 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 Ótrúlegt. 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 Setja. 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 Píanóleikari. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Miðja. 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 Þörf. Þörf. Ljós. Ljós. Próf. Próf. Kort. Kort. Skíði. Skíði. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Setja. Setja. Píanóleikari. Píanóleikari. Nú þegar. Nú þegar. Miðja. Miðja. Réttgirningur. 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 Skál. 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 Hafa. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá.
Þóku. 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 Duglegir. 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 Töflu. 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 Brenna. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Sína. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Skál. Skál. Hafa. Hafa. Draga frá. Draga frá. Þóku. Þóku. Duglegir. Duglegir. Töflu. Töflu. Brenna. Brenna. Í kvöld. Í kvöld. Sína. Sína. Hala. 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 Umferð. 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 Fullur. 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 Ég. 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 Mála. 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 Skýstla. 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 Ráðlergja. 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 Ráðlergja.
Máltíð. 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 Sem. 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 Hala. Hala. Umferð. Umferð. Fullur. Fullur. Ég. Ég. Mála. Mála. Skýrsla. Skýrsla. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Máltíð. Máltíð. Sem. Sem. Forseti. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Meðan. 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 Fáir. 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 Vísindi. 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 Erlendum. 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 Aftur. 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 Tapa. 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 Hreinsa. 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 Rafræn. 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 Forseti. Forseti. Finna upp. Finna upp. Meðan. Meðan. Fáir.
Fáir. Vísindi. Vísindi. Erlendum. Erlendum. Aftur. Aftur. Tapa. Tapa. Hreinsa. Hreinsa. Rafræn. Rafræn. Einfalt. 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 Leyndarmál. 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 Muna. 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 Bróðir. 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 Náttúran. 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 Venjulega. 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 Kalt. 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 Umhverfi. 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 Hlíða. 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 Fara. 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 Einfalt. Einfalt. Leyndarmál. Leyndarmál. Muna. Muna. Bróðir. Bróðir. Náttúran. Náttúran. Venjulega. Venjulega. Kalt. Kalt. Umhverfi. Umhverfi. Hlíða. Hlíða. Fara. Fara. Villtur. Villtur.
Viltur. Viltur. Stundum. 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 Hitastig. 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 Beint. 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 Tre. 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 Viðskipti. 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 Stærð. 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 Vondur. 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 Hrískrjón. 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 Borg. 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 Viltur. Viltur. Stundum. Stundum. Hitastig. Hitastig. Beint. Beint. Tré. Viðskipti. Viðskipti. Stærð. Stærð. Vondur. Vondur. Hrískrjón. Hrískrjón. Borg. Borg. Súpa. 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 Vísindamaður. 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 Hjálm. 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 Vara. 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 Hundur.
Hundur. Hundur. Hundur. Ski. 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 Krakki. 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 Neitt. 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 Samskipti. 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 Happen. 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 Súpa. Súpa. Vísindamaður. Vísindamaður. Hjálm. Hjálm. Vara. Vara. Hundur. Hundur. Ský. Ský. Krakki. Krakki. Neitt. Neitt. Samskipti. Samskipti. Happen. Happen. Mikilvægt. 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 Skordýr. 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 Dæmi. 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 Fæða. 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 Sifjaður. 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 Hermaður. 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 Blæs. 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 Flytja. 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 Flytja.
Mistakast. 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 Ferðast. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Skordýr. Skordýr. Dæmi. Dæmi. Fæða. Fæða. Sifjaður. Sifjaður. Hermaður. Hermaður. Blæs. Blæs. Flytja. Flytja. Mistakast. Mistakast. Ferðast. Ferðast. Fyndið. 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 Þoka. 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 Hestur. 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 Skoðunarferðir. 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 Skýjað. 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 Gráta. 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 Sammála. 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 Eigandi. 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 Bardagi. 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 Leið. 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 Fyndið. Fyndið. Þoka. Þoka. Hestur. Hestur. Skoðunarferðir.
Skoðunarferðir. Skýjað. Skýjað. Gráta. Gráta. Sammála. Sammála. Eigandi. Eigandi. Bardagi. Bardagi. Leið. Leið. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Klerk. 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 Munur. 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 Afsökun. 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 Síðan. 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 Flugdreka. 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 Íta. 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 Sett. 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 Sjálfboðaliði. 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 Vægt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Klerk. Klerk. Munur. Munur. Afsökun. Afsökun. Síðan. Síðan. Flugdreka. Flugdreka. Íta. Íta. Sett. Sett. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Vægt. Vægt.